Dustó báin, házir onorár muúntu aññí ar edin zoruri hóbor loi házir ói, házir onoráre Yommonor loiyóre dar, Yommonor Houthi group zibá asé, ibá loi Saudi Arob loiyóre zibá mamela solér, íbar babote aññí onoráre bicí hodin zoruri hóbor hoiyúm. Házir Yommonor Houthi group zibá asé, íbar torfóttu hoódde hondilla hoilé, illa ziyán Red Sea asé, Red Sea lamattú Yommonor yíantu thek loi bazé Bab al Mandab hoiyóre ekkán zaga asé. Te yíanottún becá beci duniyar illa telor jaáñs ókkol becá beci solafira goré, kintu becá beci dhoóñr ekkán códori rasta, international rasta. Tobe hás gorí yían óilde Yommonor Houthi group, Yommon loi bazí aiyé dé hísafe, Yommonor Houthi group loi zetómma Israelor mamela iín solér, Yommonor Houthi group zibá asé hás goríyore, Yommonor zibá spokesperson asé, ítar torfóttu elan goijjé dé añára Israelolla no sói, Saudi Arobolla buliyóre añára mane ki, Saudi Arobot ziín telor jaáñs ókkol asé, iín mane Bab al Mandab ziyán zaga asé, yíanottú zai no faribó. Zadde óile añára yíanor hámla gorí félaiyum, mane Saudi Arobolla buli rasta yían bolok. Eén hoiyóre illa Yommonor zibá ki asé, Houthi group-or illa spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé. Onorá hoi faro, aññí yar age hoiyí, Houthi group loiyóre endilla Israeli mamela, Houthi group loiyóre Saudi Arobor mamela iín solér kiyólla, onorá aññí yar age ebbar explain goijjílam. Ó Iranor ziín public jaáñs ókkol asé, iín illa Yommonor mazé aiyóre laimmé dé tolla buliyóre mamela iín cúru óiye. Yommonor Houthi group-or uore illa international, Yommonor international airport-or uore hámla óiye, yar bade Yommonor Houthi group-e juab diyé, illa mamela mazé, mamela ibá uri aiccé dé uore mikká. Buijjó né? Illa uri ammá mamela endilla óiye goi, Houthi group-or torfóttu illa Saudi Arobor jaáñs ókkol ziín asé, iín no zaibólla buli ekkuare elan goijjé. Tarár torfóttu dé zedún Saudi Arobor loi taalluk goré dé jaáñs ókkol asé, iín ekkán uddá Strait of Hormuz, sorry, ze Bab al Mandab asé, mane iín cross gorí zadde óile yíanoré ki goijjúm, hámla goijjúm, eén hoiyóre illa Yommonor Houthi group zibá asé, íbar torfóttu ki goijjé, elan goijjé. Tobe hás gorí gorí íbar torfóttu elan goillé, illa Saudi Arobor official-or torfóttu mane inkar gorí félaiyé, mane ítara ki goillé, elan goillé, zeén goríbo gorók, añára ibáre no mani, eén hoiyóre mane illa Saudi Arobor torfóttu mane ki goijjé, illa statement jari goijjé, military spokesperson-or torfóttu, Saudi Arobor, íbar torfóttu hoódde mane añára yían no mani. Añára yían no mani, eén hoiyóre íbar torfóttu, kintu íbar torfóttu hoilé yó mane endilla. Yommonor Houthi group to onorá hoi faro, Iran loiyóre bazai asé dé Houthi group to, hás goríyore ziyán hoó yíanoré gorí. Te endilla óile Saudi Arob loiyóre endilla Yommonor Houthi group loi ibá noiya abar mamela uri aiccé. Te hás goríyore Saudi Arobor torfóttu dómki dóri Yommonor Houthi group-ore mane endilla giya goríbo hoiyóre, hámla goríbo hoiyóre dómki dóri, mane endilla mamela solér dóri, hámla to muúntu hámaka ói aibó dé endilla dahá zar. Misal tor Yommon, misal ekkán jaáñs Saudi Arobe Yommonor bolok zibá lagai ibá no mane dé ekkán jaáñs di feçai. Jaáñs di feçai mottor Yommonor Houthi group-e jaáñs yíanor hámla gorí dibo. Hámla gorí dile mottor Houthi, illa Saudi Arobe tuáñra añár jaáñsor hámla kiyólla goijjó. Hámla kiyólla goijjó tolla buli añára tuáñrar hámla yíanor juab hámla gorí dim hoiyóre Yommonor Houthi group-or uore hámla goríbo. Te Yommonor Houthi group-or uore eén hoiyóre hámla goillé mottor Yommonor Houthi group-e yó abar hámla goríbo. Te endilla gorar mazé endilla noiya Middle East-or mazé arekká noiya zongol buli mane bekkún añára toiyari gorí, illa Saudi Arobor dar Yommonor Houthi group-e toiyari gorér fal óiye, hás gorí ekkán jinis buzá zailé diya. Te hás gorí bekkúne mili zuli sailé zong bon goríbar thaimor mazé ítara abar noiya ki gorér, zong ókkol cúru gorér illa hoçé, illa Middle East-or mazé. Te endilla asóle gujari holot honnúa sailé, asóle gujari holot óilde Amerika de Israel. Amerika de Israele illa Saudi Arobore illa modot gorér, uñsíbolla modot gorér, te misail ókkol der, fighter jet ókkol der, Amerika de Israel dhákottu asé, te Saudi Arobottu báfa forer né endilla Amerika illa Israelor uore hámla goitté to báfedde. Mane Saudi Arobottu báfa no forer, Yommonor Houthi group-ore báfibolla. Kiyólla uñsíbolla Amerikar defense system asé, hámla goríbolla Amerikar misail asé, uñsíbolla Israelor, illa Israelor giya ókkol asé. Modot ókkol gorí, Israele modot gorí uñsíbolla buli. Te endilla ki nai, sinta nai. Ei saippa zale fale mane cóñço mikká faile mottor bái zagói. Tobe hás din hodin bicí dhoóñr zoruri hóbor, hás gorí gorí. E video zibá ende TikTok-ot otóba Facebook-ot lok ói soódde ódde óile onorá lamba hóbor saibolla buli gorí zetará aññí lamba lamba hóbor ókkol tuli de asé, endilla YouTube-or mazé onorá saibolla buli gorí ki gorí faribá? YouTube channel-or mazé subscribe gorí faribá. Onorá ekkán dhoóñr kucir hotá óilde ki óilde hoilé añár ehón YouTube-or mazé 9000 subscriber faraiyé goi. Aññí YouTube-or mazé hás gorí de bicí lamba cómoi foijjonto, kintu Facebook-ot de TikTok-or mazé, TikTok kúli de goto cúkurbare, 2 bosór YouTube solaidde mane TikTok kúli goto cúkurbar baade endilla Facebook kúli de kintu deri, deri óile video upload no gorí, lamba video tolla buli 10 minit, 20 minit, age to 25 minit de 20 minit de hóbor banaitam, dete muúntu nuaitam. Becá beci hóbor ókkol loi banaitam de. Te se fán endilla bec hóbor sóiya manúic ókkol zetará asé, lekkáinna hóbor no ya, ezzoinna hóbor no. Becá beci report loi hóbor sóiya zetará asé, tará YouTube channel ot zaiyóre subscribe goriba, ar YouTube channel ot mane daily lamba 10 minit ta, 10 minit or uore foijjonto lamba lamba hóbor ókkol añí di de asé. Te onora saiba, ar subscribe goriba, support goriba. Te onora video ibáre share goriba, channel ot subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.